Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунне халалласа ҫулсерен Шупашкарти ача-пӑча культурӑлӑх керменӗнче кадетсен балӗ иртет. Унта кӑҫал та шкулсенчи кадет класӗсенче вӗренекенсем хастар хутшӑнчӗҫ. Кадетсен Георгий балне пӗрремӗш хут Чӑваш Енре 2007 ҫулта ирттернӗ. Ун чухне уява пӗтӗмпе ултӑ вӗренӳ учрежденинчи 140 ача хутшӑннӑ. Паян вара республикӑри пур районти кадетсем илемлӗ ташшисене кӑтартма пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑвай районӗнчи Андрей Турханов мӗн пӗчӗкрен ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленет. Ҫавӑнпа та ытларах тӑван ҫӗршывӑн историйӗпе ҫыхӑннӑ киносене пӑхма кӑмӑллать, кӗнекесем вулама тӑрӑшать, спортпа та туслӑ. Андрей республикӑра иртекен олимпиадӑра та пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Шкул республика пурнӑҫне хастар хутшӑннӑран паян Тӑвай каччи республика Пуҫлӑхӗн хаклӑ парнине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Халӗ Андрей 11-мӗш класра вӗренет, ҫавӑнпа та ӗмӗчӗсем унӑн пысӑк. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ Московское высшее командное училищӗне кӗресшӗн. Ҫакӑнта кӗме эпӗ ытларах спортпа туслӑ пулма тӑрӑшатӑп, кӗнекесем нумай вулатӑп, вӗренме тӑрӑшатӑп лайӑх. Пур офицерӑн та ташлама пӗлмелле, тет кадет. Георгий балне Андрей тӑваттӑмӗш хут хутшӑнать. Кашнинчех вӗсен ушкӑнӗ малти вырӑна тухнӑ. Ман шутпа, кирек кашни арҫын та ташлама пӗлмелле. Ташлама пӗлни яланах кирлӗ. Арҫынпа юнашар чипер хитре хӗр арҫынна хитрелетет. Чӑваш Енре иртекен Георгий балне кӑҫалтан регионсен шайӗнче ирттерме тытӑннӑ. Паянхи уява Тутарстан Республикинчи Зеленодольск хулинчен те килсе ҫитнӗ. Ҫамрӑксемшӗн Георгий балӗ хӑйне евӗр уяв. Кадетсен класӗнче вӗренекенсем ҫулталӑкӗпех ӑна хатӗрленеҫҫӗ. Ташӑ хусканӑвӗсене вӗренеҫҫӗ, кӗпе костюмӗсем ҫӗлеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара уява бала пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашса ӑмӑртаҫҫӗ. Жюри членӗсем ҫамрӑксен тумне те, ташӑ хусканӑвӗсене те мӗнле пурнӑҫланине, ҫамрӑксем хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнине те шута илеҫҫӗ. Апла пулин те ҫамрӑксемшӗн ку ӑмӑрту чи малтанах илемлӗх уявӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.